Bapa inang na maposo sikolah minggu, salom hubanta haganupan. Salanari isisei hanami, salom hubanta haganupan. Terpuji ma Tuhan, janah selamat hari Minggu hubanta haganupan, pakon selamat beribadah hubanta bani sadari on. Terlebih hubani na on ope parlobei mungkin dong tamu nami na marminggu rap pakon hanami bani sadari on, ihatahon hanami selamat datang pakon selamat beribadah. Mingguta sadari on 18 September 2022, ai ma minggu pa-14-hon dob Trinitas. Janah bani sadari on ibahen do homa ni horja banggal. Topik ni mingguta ai ma Naibata pajongjongkon halak na madoyuk. Bapa inang, paima ipungkah hita ibadahta, ibere hanami panorang hubanta bei marsasahalak, martonggo hita, ase iurupi Tuhan hita roh hubani ibagas pongkut ni uhur. Martonggo hita. Amin. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tano on. Amen. Amen. Ale Naibata, Ham do Naibatangku na hupindahi. Horahan do tonduyhu Bamu, siholan do dagingku Bamu songon tanoh na dorging anjaha na horah na so marbah. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Jesus Kristus, paridop ni uhur ampa parholong ate banggal. Na roh do hanami hu lobeiMu bani panorang on, sihol martarima kasih halani haluahon na dob pinasirsirMu hubannami. Lambin pahapkon Ham ma holongMu hubannami, ase lambin martenger ni uhur hanami hu Bamu. Sorapi Ham ma uhurnami, ase ibagas hasintonganMu hanami roh marsombah, janah manrogop hu lobeiMu. Amen. Hundul ma kuria. Ibagas malas ni uhur mandoding ma hita mamuji Tuhan. Tuhan na mamasu-masu hita pardear layak sadokah ni dokahni in. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 201, ayat 1, ayat 2, ayat 3 pakon ayat 5. Riap ma hita jongjong. Anggo ihatahon hita seng dong dosata, ipaoto-oto hita do dirita. Anjaha seng ibagas hita hasintongan in. Anggo isopotkon hita dosata, hatengeran ni uhur anjaha bonar do Ia manasap dosata, ampa paborsih hita humbani haganup hagedukon. Halani ai, roh ma hita hu lobei ni Tuhanta, mansopotkon janah mangindo hasasapan ni dosata. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata paridop ni uhur banggal. Iparhatongon hanami na hotop do hanami parjabolon dosa. Anjaha lang boi hanami maluah anggo mangajamkon gogohnami sandiri. Mardosa do hanami dompak Ham marhitei pikiran, hata, sonai age pambahenannami. Janah mardosa do homa hanami marhitei na lang ihorjahon hanami na patut sihorjahononnami. Lang ihaholongi hanami Ham humbani bulat ni uhur, gok ni tonduy pakon bois ni gogohnami. Lang ihaholongi hanami hasomannami doskon dirinami sandiri. Maidop ma uhurmu bannami. Sasap Ham ma dosanami. Anjaha bobai Ham ma hanami ase margoluh na bayu, manggoluh ibagas harosuhmu, janah mardalan bani dalanmu. Ibagas Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Maronjolan humbani kuasa ni Naibata, huhatahon ma bani nasiam. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, tenger ma uhur nasiam, domma sasap haganup dosa nasiam. Riap hita mangkatahon, amen. Amen. Hundul ma kuria. Mangkamalaskon holong ni Naibata na sai ratong manasap dosanta, janah manjalo hita, mandoding ma hita humbani Haleluya 343, ayat 1 das hubani ayat 3. Banggal tumang do holongmu pabayu goluhkon. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsada na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani sasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Shalom ma hubanta haganupan. Selamat hari Minggu. Terlebih bani nasiam na onope ongga dihut markebaktian i GKPS Padang Bulan on, selamat datang. Selamat berkebaktian ma hubani nasiam. Sonai homa ni hubani nasiam na mandihuti live streaming, ija pe nasiam marianan. Selamat mandihuti kebaktian ma hubani nasiam. Malas uhurta secara khusus hubani hasomanta na marulang tahun ibagas saminggu on, ipukah ma i mulai tanggal 12 das hubani 18 September 2022. Tanggal 12 September ai ma Bobi Septian Nanda Munte. Tanggal 13 September Inang Resliana Girsang. 14 September Bapa Doni Setiawan Sinaga pakon Elora Abigail Girsang. Tanggal 15 September Bapa Rudianton Purba pakon Bapa Sepin Irwandi Saragi. Tanggal 16 September Bapa Kosner Sipayung pakon Bapa John Sugiat Girsang. Tanggal 17 September Bapa Sintua Manahan Damanik, Roma Risnauli Lingga pakon Eljore Dominik Raja Damanik. Tanggal 18 September Bapa Nyonya Jamaludin Sinaga, Evendius Damanik, Rainim Dominiro Girsang, Natasha Trinita Damanik, Yehezkiel Utama Purba, Joel Aletia Suseno, pakon Langgeng Layur Wijaya Saragi. Ihatahon hanami selamat ulang tahun, sehat-sehat, hidup berkelimpahan, diberkati oleh Tuhan. Na martugas bani kebaktian Minggu tanggal 25 September 2022, parambilan Bapa Pendeta Jontor Situmorang, paragenda Sintua Edi Rusuan Purba, pandoring Sintua Laria Raja Guguk, partingting Sintua Surya Abadi Sembiring, parmusik Bapa Prima Panca Sipayung, song leader Sintua Rosmali Tonga, Inang Anni Rosita Purba, pakon Inang Norita Girsang. Patumpu galangan, Sintua John Sari Haloho, Sintua Alven Saragih, pakon Samas Paulina Lumbantoruan. Protokol kesehatan pakon penerima tamu, calon Sintua Oliver Simarmata, Sintua Manahan Damanik, pakon Sintua Heri Lumbantoruan. Keamanan pakon parkir, calon Sintua Ajis Boiman, pakon Bapa Jan Rudi Purba, pakon Samas Raja Dingding Girsang. Koordinator Inang Sintua Martina Girsang. Bani kertas tingtingta, ianan partonggoan, boi idah hita bani kertas tingtingta, secara khusus bani sektor opat, sektor Galilea, iadongkon do pangapohon marianan i gereja on, ase hubani perwakilan seksi-seksi, diakonia, pakon PHMJ hadir ma bani pangapohon sektor opat bani Jumat 23 September 2022. Laporan keuangan boi idah hita, mana tau adong koreksi, salah ketik pakon na legan, boi hubungi bendahara kuria on. Kegiatan ni jemaatta na parlobei bani tanggal 24 September 2022, iadongkon do sermon hadomuan Resort Polonia. Ipukah 17 WIB atau pe jam 5 sore marianan i GKPS Tanjung Rejo. Ai ma manangkasi ambilan pakon sibasaon tanggal 2 Oktober 2022. Iontang hanami ase hadir ma haganupan majelis, calon majelis, mandihuti sermon hadomuan on. Horja banggal na pansing bani sadari on, ilaksanahon hita do horja banggal na pansing, ase parsiapkon hita ma uhur pakon dirita. Rapat PHMJ pakon pengurus sektor. Bani Minggu 25 September 2022 siluh keluar Minggu, ibaen hita do rapat PHMJ pakon pengurus sektor. Ai ma masahapkon keaktifan atau pe kehadiran ni anggota sektor, baik i partonggoan, sonai parmingguan, halani ai hubani pengurus sektor ase ibahen ma daftar ni anggota kuria na hurang kehadiran i anggota sektor ni bei. PA Inang hari Selasa 20 September 2022, parmasuk jam 5 sore, parambilan Inang PW Narsinta Manik. Panitia Natal na paposo 2022 domma tarpilih, ai ma ketua Ganda John Turnip, sekretaris Rince Sihaloho, bendahara Minarti Girsang. Niombah tubuh na parlobei humbani keluarga Wahyu Patiraya Simarmata, Inang Mariati boru Sibuea, sektor 1 bani 4 September, na paduahon bani keluarga Iwan Hadamanik hun sektor 3 bani hari Sabtu tanggal 30 April 22. Malas uhur, sehat do dakdanak ai, sonai homa ni na matorasni. Pangapohon kuria bani sadari on, siluh keluar Minggu, iadongkon hita do pangapohon kuria hubani tinading ni Bapa Sintua Alponi Sijabat, ase roh ma hita haganupan marianan i rumah ni keluarga ai i Jalan Bunga Mawar 20 nomor 1, ase hadir ma hita haganupan. Ai ma tingtingta ibagas minggu on, terpuji ma Tuhan, martonggo ma hita. Hubamu ale Bapa nami marhabangsa na i nagori atas, puji-pujian pakon tarima kasih ihatahon hanami. Halani iahapkon hanami do, halani idop pakon holong ni uhurmu Tuhan, boi hanami martumpu mandihuti kebaktian nami ibagas sadari on. Baik hanami na mandihuti secara tatap muka, nai homa ni hasoman nami mandihuti secara live streaming, ija pe sidea marianan ya Tuhan. Malas tumang uhur nami bani haganupan layak-layakmu na domma ijalo hanami bagas saminggu on, baik ma marhite pakorjaan nami, kesehatan na iberehon do bennami, niombah nami na boi marsikolah, ija pe sidea Tuhan, baik na dohor bennami pakon na daoh bennami. Bapa na i surga, malas do homa ni uhur nami Tuhan bani kegiatan-kegiatan ni gerejamu na domma terlaksana ibagas saminggu on Tuhan. Pangindoan nami haganupan in Tuhan, ase hamuliaon bani goranmu. Bapa na i surga, bani panorang on Tuhan, marmalas ni uhur do homa ni hanami bani hasoman nami na marulang tahun ibagas saminggu on, na domma isobut hanami bani tingting, atap pe na lang isobut hanami bani tingting marulang tahun ibagas saminggu on, harapan nami Tuhan, ase Ham ma tongtong mambere hasehaton hubani sidea, pasu-pasu Ham ma Tuhan age horja-horja ni sidea Tuhan, ase boi in pamalas uhur sidea tarlobih pamalas uhurmu Bapa. Bapa na i surga, martonggo hanami hubamu bani panorang on, sihol iadongkon hanami horja banggal na pansing Tuhan. Hadir ma Ham bani kebaktian nami on, ase tongtong Tuhan, haganupan aha na ihorjahon hanami secara khusus bani pardingatan horja banggal na pansing in Tuhan, boi mambahen tuguhon haporsayaon nami Bamu. Bapa na i surga, martonggo do hanami hubani Bamu, bani keluarga na ibagas na boritan, bagas pemulihan. Ai ma Bapa Purmen Girsang, Bapa Jackson Damanik, pakon na legan Tuhan. Ase Ham ma tongtong mambere hagogohon hubani angkula ni sidea Tuhan. Tarlobih hubani keluarga na setia mandampingi, Ham ma tongtong berihon semangat hubani sidea Tuhan. Sonai homa ni bani orang tua nami na lansia, na terus semangat mandihuti kebaktian demi kebaktian, baik kategorial, baik permingguan, baik pertonggoan Tuhan. Pos uhur nami Tuhan, ase Ham ma tongtong bere kesehatan hubani sidea ibagas mandalani hagoluhon ni sidea ari-ari Tuhan. Patoguh Ham ma tongtong haporsayaon ni sidea Tuhan ibagas hagalekon secara kula, tapi sidea memiliki semangat ibagas mangidangi Ham, ibagas marparsaoran pakon Ham Tuhan. Bapa, martonggo hanami Bamu bani haganupan rencana-rencana kuriamu ibagas saminggu na akan datang. Ham ma tongtong Tuhan na mangurupi haganupan na terlibat bani acara demi acara Tuhan, ase boi haganupan in Tuhan mardalan ibagas na dear Bapa. Bapa na i surga, martonggo do hanami Bamu secara khusus bani bangsa pakon negara nami on, kota nami, kota Medan on Tuhan, ase Ham ma tongtong bere hapintaron hubani haganupan pemimpin-pemimpin kota, sonai homa ni bangsa nami on Tuhan. Ase boi haganupan mardalan ibagas na dear roda pemerintahan, terlebih ma i Tuhan bani situasi perkembangan naik ni harga bahan bakar minyak Tuhan. Andohar in Tuhan lang mambahen hanami mundur semangat nami marusaha Tuhan, tapi patoguh Ham ma hanami haganupan, ase aha pe situasi bangsa pakon negara nami on Tuhan, margogoh hanami mandalankon goluh nami ari-ari. Halani ai Tuhan, pargogohi Ham ma hanami haganupan, pribadi lepas pribadi hanami haganupan Tuhan, ase aha pe na ihorjahon hanami Tuhan boi in menghasilkon buah, buah na dear, na boi pasonangkon diri nami, keluarga pakon terlebih pasonangkon Ham Bapa. Bapa, tongkin ai sihol ma tangaron nami hataMu na ipadas ni juak-juakMu inang Pendeta Flora Hutagaol Tuhan. Pasu-pasu Ham ma inang on Tuhan ibagas na padaskon hataMu, andohar tongtong Tuhan hataMu in boi das ibagas uhur pakon pingkiran hanami na manangar Tuhan. Ase boi marbuah ibagas diri nami, janah boi dalankon hanami haganupan in Tuhan ibagas goluh nami ari-ari Tuhan. Mangahap do hanami Tuhan, gok dosa pelanggaran do hanami, halani in Tuhan, sasap Ham ma in Tuhan, janah pargogohi Ham ma hanami Tuhan, ase boi ilawan hanami siding ni sibolis in Tuhan. On ma tonggo nami, na ipadas nami marhitei AnakMu Jesus Kristus, Tuhan janah Sipagoluh hanami. Amin. Tangar hita kesaksian marhiteihon ni doding koor hun Gemeinde GKPS Padang Bulan. Laho manangar ambilan, pasirsir hita ma uhurta, marhitehon ni na mandoding hita humbani Haleluya nomor 128, ayat 1, ayat 2, ayat 4, pakon ayat 6. O Jesus na pagoluh au, Anak ni Naibata, holong ateimu sai togu au, ondos bai Naibata. Ibuat Ham do horungkin papuho uhurhon, na sonang au halani in, bai hasombuhonkin. Dodingkon hita ayat 4 pakon ayat 6. Martonggo ma hita. Dame ni Naibata na mangatasi haganup paruhuron, in ma manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus. Amen. Horas ma hubanta ganupan. Horas ma hubani nasiam, Bapa Inang na maposo sikola minggu na mandihuti ibadah secara live streaming i rumah ni bei atap ija nasiam mandihuti ibadah on. Hata ni Naibata na gabe ambilan bani na imasuki hita minggu pa-14-kon dob Trinitatis, minggu ke-14 setelah Trinitatis. Tarsurat humbani Psalmen bindu 113 ayat 1 das hubani ayat 9. Psalm bindu 113 ayat 1 das hubani ayat 9. Ase dear ibasa hita secara responsoria, hanami mambasa paragraf na i darat, nasiam haganupan mambasa paragraf na manjorok hu bagas. Puji-pujian bani Jahowa, sihongkop halak na masombuh. Haleluya! Puji nasiam ma ale juak-juak ni Jahowa. Na puji ma goran ni Jahowa. Humbani hapoltakan ni mataniari das hu hasundutan. Timbul do Jahowa i atas ni sagala bangsa. Ise ma doskon Jahowa Naibatanta? Na marparatas i babo. Na pajongjong halak na madorun humbani orbuk. Laho pahundulhon sirap pakon halak na sangap. Ia do na mambahen boratan rumah parinangon na lambang. Sibarjai ma dasni. Kuria na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, gati itangar hita tonggo ni hasoman, sanggah mangujungi tonggoni, ibagas goran ni Jesus Kristus pakon sambatni, haleluya. Amen. Janah terpengaruh ma homa niombahta manonggohon ai. Haleluya. Amen. Sedo mangkatahon na salah ai. Tapi maningon ibotoh hita arti ni haleluya ai. Ase ulang itempatkon bani sagala tempat bani tonggonta. Porini pe, Psalmen 113 on, ipungkah syairni marhiteihon ni haleluya. Aleluya, artini puji ma Tuhan, puji ma Jahowa. Gati ai irespon jemaat ketika ihatahon hasomanni, puji Tuhan, mintor siluk ma langsung ihatahon haleluya. Sasintongni dua hal na sarupa do ai. Dambal hita mamakei puji Tuhan pakon haleluya ai, padahal puji Tuhan ai do haleluya. Haleluya ai do artini puji Tuhan. Tapi haduasi domma dambal hita mamakeihon ai. Jadi anggo ihatahon haleluya, cukup ma haleluya. Alani artini puji ma Tuhan. Jadi seng na laho mangkatahon kita bisa sembarang mangkatahon puji ma Jahowa. Karena tidak juga orang yang selalu mengatakan pujilah Tuhan, mandilo goran ni Tuhan, selamat. Kalau hanya sebatas mangkatahon, lang das hubani pusu-pusuni. Lang das hubani na mengimani bahasa memang ipujini do Tuhan, na ipatalar ibagas pardalanan ni goluhni. Jadi secara teologis, kekristenanta mangkaporsayai bahasa Naibatanta na ipuji hita ai, ai ma Naibata na sari, Naibata na peduli bani pergumulan ni ganup jolma. Naibatanta in seng pitah sari, seng pitah mampardimata halak na bayak. Tapi dihut do halak na masombuh, na madoyuk i toruh ni halak na masombuh. Yang hina, tidak ada lagi bisa dibanggakan. Haganup do ipardimata anjaha isarihon Naibata. Halani ai ma, ia porsaya hita, harohan ni Naibata dari tempat yang maha tinggi itu, transenden, turun ia hu dunia on, gabe Naibata na imanen, tubuh sebagai jolma, riap pakon hita. Ibotohni do aha na masa banta. Idadapni do paruhuranta. Ibotohni do aha na ibagas pikiranta. Sanggah hundul, sanggah modom, sanggah puho hita, sanggah beraktivitas bani goluhta siganup ari. Makani Psalmen 113 on ma pataridahkon banta, sonai ma kepedulian ni Naibata na irespon parpsalmen bani ibadah pesta Paskah Jahudi bani panorang ijia. Psalmen on ma na idodingkon sidea syairni paima mangan sanggah mamestahon pesta Paskah Jahudi mardingat mangolopkon pambahenan ni Naibata na domma paluahkon sidea hun Masir. Marolop-olop do tonduy ni sidea. Syair on ma idodingkon bani pesta Paskah ni halak Jahudi. Ise na mandodingkon? Idilo ma ganup bangsa. Idilo ma ganup bangsa Israel, idilo ma ganupan halak na porsaya, ase mamuji Naibata halani pambahenanni na banggal in. Makani ihatahon, haleluya, puji nasiam ma, ale juak-juak ni Jahowa. Ise juak-juak ni Jahowa? Mase juak-juak ni Jahowa parlobei iarahkon mamuji Tuhan bani pesta Paskah ni halak Jahudi ai? Juak-juak ni Jahowa bani panorang ijia ai ma malim, pandoding humbani halak Levi i rumah panombahan, pakon halak Levi, pemusik ni halak Levi pe isobut do bani panorang ijia juak-juak ni Jahowa. Boi basa hita bani Psalmen 131 ayat 1 pakon 135 ayat 18. Seng pitah ai na isobut juak-juak ni Jahowa na patut mandodingkon, na patut mamuji Jahowa. Tapi dihut do homa age jemaat, age hita ganupan. Halani hita ganupan ai ma humpulan ni halak na porsaya. Humpulan ni halak na porsaya na domma masuk hubani komunitas perjanjian na domma irahut pakon Naibata, idilo ma ai sebagai juak-juak ni Tuhan do homa. Seng mungkin hita ra isobut juak-juak ni sibolis. Kan hita anak pakon boru ni harajaonni do, anak-anak haliharon na domma itobus marhitei darohni, maka hita pe isobut do juak-juak ni Jahowa. Na pasti pori sarupa pandiloon ai. Juak-juak ni Jahowa, ih, parhorja ni kuria ma ai, siparambilan ma ai. Tapi dihut do homa haganupan halak na porsaya sebagai marga ni Kristus. 1 Petrus 2 ayat 9. Antigan hita laho mamuji Jahowa. Puji hita Jahowa tidak dibatasi oleh waktu dan tempat. Lang dong ibaen juklak, maningon jam sonon, maningon i rumah panombahan, maningon i cepel doa, maningon bani tempat-tempat tertentu. Mamuji Jahowa tidak dibatasi ruang dan waktu. Tidak dibatasi oleh tempat dan waktu. Makani ihatahon, na puji ma goran ni Jahowa, humbani sonari ronsi sadokah ni dokahni. Hari ini, kemarin, sampai selama-lamanya, sampai ajal menjemput kita. Bibir ini, hidup ini harus memuji Dia. Kita memuji Tuhan humbani matahari terbit sampai matahari terbenam. Humbani hapoltakan ni mataniari das hu hasundutan. Terbit sampai terbenam, total hidup orang yang percaya harus hidup yang memuji Tuhan. Gak bisa ada di situ spasi. Gak bisa ada kelang. Gak bisa ada kita abstain sebentar, cuti sebentar, diam sebentar untuk tidak memuji Dia. Tidak ada sinyal, tidak ada kita berikan waktu, ruang sedikit pun untuk tidak memuji Tuhan. Maka jangan biarkan hidup kita terjerumus untuk mempercayai, mangondoskon dirita hubani hagogohon ni dunia on. Apalagi domma itangar hita ambilan partonggoan bani minggu on. Hubanta bei haganup do hita isobut sijolom anak kunsi. Ibere banta kepercayaan penuh dari Allah untuk memakai, mengelola, mengembangkan talenta, hal-hal yang baik, sinadongan, jabatan, pengetahuan, atau lain sebagainya itu yang dititipkan sementara buat kita, yang dipinjamkan sementara buat kita untuk kita kembangkan itu. Menjalin parsaoran pakon halak na legan, mengangkat beban sesama, menopang beban sesama, manonggohon sidea, sehingga talar ma memang gak ada waktu kita untuk tidak memuji Tuhan. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Yesus Kristus, dodingkon hita lobei. O Tuhan, tiap jam au mamorluhon Ham. 459, dodingkon hita ayat 1. Bai haganup ianan, bai haganup panorang, ipindahi hita Ia, berarti anggo ipindahi hita Ia, sipambalosi ma hita hubani. Tapi gati do jolma, ketika menghadapi pergumulan, beban ekonomi menghimpit, gak sanggup lagi apa yang ada untuk ijojei memenuhi kebutuhan hidup sehari-hari, memenuhi kebutuhan niombah pakon na legan, tuntutan yang semakin meningkat, sehingga adong jolma gabe iparjabolon Mammon. Gak bernilai lagi Mammon, apapun yang Tuhan sedang titipkan buat kita hanya untuk memenuhi kebutuhan hidup sehari-hari. Orang bisa melupakan nilai apa yang harus sebenarnya dia berikan kepada setiap pemberian Tuhan. Piga-piga ari na salpu tonton dong sada restoran bersebelahan. Ya, misalni pe ai dong na laris, adong yang sepi, ya, gati ma sibolis memasuki, merasuki kita, sehingga kita ragu dengan pemeliharaan Tuhan. Na sada halani sepi, itonggor ni restoran sebelah. Mase hasoman kai rame tumang? Lang na idarami, apa sih resepnya? Apakah ijai sisei ramah, tempatnya bersih? Terus lang parsahalian ijai mangankon sipanganon? Mardai garam, pakon na legan, lang ai na idarami. Tapi, ah, mase rame tumang au, sonon rugi ma da. Domma puho jam sekian, hape sepi pembeli, hubani na legan do ujung ni darami dalan, memakai pesugihan. Huidah ma, ih, diatei ma, lang dong sonon pangajarion ni Naibata banta halak na porsaya. I sudut ni restoran ni ai, dong na songon na marsigantungan ijai, ta aha do ai. Jadi parsugihan ai mambahen ludah disebarkan di semua meja restoran ai. Lang ibotoh pembeli ai. Lahap sidea mangan, na nongkan ai sepi jadi rame, ternyata memakai pelaris untuk daganganni. Adong i sudut ibaen. Pakon na legan. Atap misalni bakso, lang be bakso ikan, bakso daging, tapi bakso daging tikus, pakon na legan. Bukan kita mau nggak mempercaya orang, tapi gati ma gabe iparjabolon panorang kita, iparjabolon mamon hanya untuk memenuhi bagaimana supaya saya semakin kaya, bisa memenuhi kebutuhan anak-anak pakon na legan, sehingga lupalah bahwa apa yang ada pada kita bukan kita pemiliknya. Allah pemilik segala sesuatu itu. Itu hanya dipinjamkan untuk kita kelola, dan suatu saat Tuhan akan meminta pertanggungjawaban. Sudah sejauh mana kita memakai, menghargai, manramotkon arta na binere ni Naibata banta. Karena arta itu bukan dibawa mati. Laho salpu do ganupan, sehingga halani berlimit do aha na dong banta, maka mari memakai waktu sebaik-baiknya. Ulang dong panorang, ah, holi ma ai. Dob posi pensiun au, dob posi bebas tugas au, hujai ma holi bere diriku. Jangan-jangan kita nggak sampai pensiun. Jangan-jangan kita nggak sampai seperti apa yang kita pikirkan. Hidup ini punya limit. Halani ai, ketika Tuhan sang pemilik waktu itu memberikan izin buat kita pagi ini saja kita bisa hidup, lang malas uhurta. Ketika kita bisa melihat matahari terbit saja tadi pagi, mendengar kicauan burung, bisa melihat udara, merasakan udara segar, ketika terbit matahari, Tuhan juga sedang menghidupkan, menyegarkan seluruh ciptaannya untuk bisa memulai hari ini dengan baik. Sampai nanti hari terbenam, matahari terbenam, maka manusia marsaran ma marhorja. Kecuali adong do halak, sanggah halak modom, ia marhorja. Gak salah, tapi mari memakai waktu itu dengan baik. Ulang sanggah dong panorang kita harus melakukannya dengan aktif, modom kita. Holi dob posi lang dong be gogo, sihol hita aktif, lang dong be panorang. Lang terkejar be naposo-poso on. Maka ketika raga ini masih sehat, mari menjaga itu dan memulai hari demi hari untuk hanya memuji Tuhan saja. Tidak ada mendua bagi Tuhan. Karena kalau sempat kita memuji Tuhan tapi dengan menduakan Dia, berdoa iya, saat teduh iya, tapi na legan homa ihorjahon, kita ingat, orang yang mendua tidak akan pernah tenang dalam hidupnya. Dia akan selalu gelisah. Lang tontu panlangkahni hu lobei, karena dua-duanya dipegang. Karena nggak mungkin semua sama kita. Sihol banta bayak, sihol banta pentar, tapi lang ra hita marhorja. Tuhan juga akan marah. Maka firman ini mengingatkan kita, kalau tidak dibatasi ruang dan waktu, mari betul-betul semakin dekat, semakin mendekat, semakin melekat dengan Dia. Ai na parlobei. Na paduahon, halak na mamuji Tuhan, tontu itandai do ise na ipujini ai. Itandai do ise na isombahni ai. Nggak mungkin kita katakan kepada orang yang belum kita kenal atau sekali dua kali kita kenal, "Ih, bujur do ham tene, Bapa. Parsibere-bere do ham tene, Bapa. Sipartonggo do ham," hape lang sahali dua hali do hita itandai hita ia. Itu sama saja dengan basa-basi. Pujian yang seperti itu. Sipalecem nini. Hansa do itanda bapa ai au. Ia tahu na sonon, hape lang sonai au. Tapi orang percaya, karena kita tahu dan mengenal siapa Allah itu, maka kita punya alasan, kita punya dasar, punya onjolan untuk memuji Dia. Apa onjolanta memuji Ia? Di segala tempat dan di segala panorang. Timbul do Jahowa i atas ni sagala bangsa. Timbul itu tinggi. Kalau tinggi, gak ada yang melampaui kekuasaan Allah itu. Kalau manusia, ada standar tingginya. Mau masuk instansi sekian, mau masuk ke misalnya ke perusahaan atau kampus tertentu, ada persyaratan tinggi sekian, berat badan sekian. Kalau ada tinggi, masih ada yang lebih tinggi. Tapi Allah kita itu timbul do Jahowa. Nggak ada yang menandingi itu. Na gabe persoalan, gati jolma hita on do na gati sihol meniru-niru Allah. Sihol menyerupai Allah, sayup. Tarbador hita anggo coba hita ingin mencoba meniru Dia, tapi bukan untuk memuji Dia. Timbul do Jahowa i atas ni sagala langit do hamuliaonni. Gak ada yang bisa menandinginya. Dia lebih terhormat dari segala ila-ila i atas tano on. Dia lebih berkuasa dari segala kuasa-kuasa na i dunia on. Halani anggo itatap hita ma ketinggian tertentu ketika kita berjalan-jalan tempat daerah-daerah pariwisata di tengah-tengah alam. Coba kita lihat kalau sampai di tempat yang tinggi kita memandang semuanya. Apa yang kita rasakan? Seperti dekat sekali kita, seperti dipeluk Allah. Luar biasa indahnya. Ini kan, anggo masihol ho di au, tatap ma, ada ni, bulan atap bintang na i langit ai, ijai do au. Allah juga ada di mana-mana. Ketika kita merasakan terik matahari, ketika kita bisa melihat matahari dan bulan pada malam hari, kita lihatlah. Dan cakrawala yang di langit ini, di situlah kekuasaan Allah manatap goluhta. Dia Allah yang hidup. Halani hita ganupan, halani sonai ma kekuasaan Allah itu melebihi segala sesuatu. Bani ayat 5, adong ma sukun-sukun retoris yang gak membutuhkan jawaban. Ise ma doskon Jahowa Naibatanta i nagori atas atap i tano on? Kita sudah tahu jawabannya, itu nggak butuh jawaban. Gak ada yang melampaui. Na sarupa pakon Naibata, itu maksudnya. Maka kita harus taruh hormat kita, pujian kita hanya kepada Dia. Jangan kepada jolma na sangap-sangap na i dunia on. Porini pe gati jolma biaran bani bosni, biaran bani jabatanni holi, atap sonaha ma holi ai. Margeser ma holi ai anggo lang hubalosi parentah ni bosku pakon na legan. Meskipun itu terjadi, ketika kita memilih hanya untuk mambalosi dia, hanya untuk mengatakan setuju hanya kepada perintahnya dan tidak setuju kepada hisap-hisap ni dunia, jangan khawatir, Bapak Inang. Jalan Tuhan selalu terbuka lebar. Meskipun kita merasa, ah, sepertinya jalan buntu. Songon na dokah do balos ni tonggok ai. Sepertinya nggak ada tanda-tanda kehidupan. Tapi lihatlah, ketika itu pun kita pikirkan, domma i lambungta Naibata manjolom kita. Eh, ulang hujai hujon ham. Totap pintor ase huondoskon bamu sortali hagoluhan anggo totap satia bakku. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Selain kita mengenal bahwa Allah itu adalah na timbul do Jahowa, aha use panandaionta pasalsi? Parpsalmen manobut ijon bani ayat 7. Naibatanta in, Naibata na pajongjong halak na madorun humbani orbuk. Anjaha na pagijangkon halak na masombuh humbani hubang. Itulah keadilan Allah itu. Dia mengangkat orang-orang na madoran yang bergumul, yang juga mungkin nggak diperhitungkan dunia, humbani orbuk. Itu mengingatkan kita bahwa kita semua ini Dia ciptakan, Dia jadikan dari orbuk. Orbuk sebentar saja dihembus seperti itu. Habang do, seng taridah. Kitalah orbuk itu. Kita disebut orbuk atau Adam. Kemanusiaan kita itu disebut Adam. Manusia pertama itu disebut Adam. Tapi dia bisa berharga meskipun dibentuk dari tanah, dari orbuk, karena Allah menghembuskan napas ilahi ke dalam bentukan ni Naibata ai menjadi manusia. Sehingga kita bisa bergerak, berpikir, menggunakan talenta-talenta kita, dan akan diberikan kepada kita mandat untuk memelihara, manramotkon alam on. Tapi Allah melihat bahwa nggak baik hanya satu orang untuk manramotkon haganupan na hutompa on sungguh sangat baik ini. Maka ibere ma naboru yang diambil dari bagian laki-laki. Isobut Hawa, artinya kehidupan. Jadi domma sempurna. Allah menciptakan laki-laki dan perempuan untuk manramotkon na tinompani. Bukan diciptakan laki-laki berpasangan dengan laki-laki. Bukan diciptakan perempuan berpasangan dengan perempuan. Bukan maksudnya kita alergi kalau ada yang seperti itu di tengah-tengah dunia. Tapi kita kembali kepada Alkitab. Apalagi anak-anak muda. Secantik apapun teman sejenismu atau lawan jenismu, lihat Alkitab. Kau hanya bisa tertarik kepada lawan jenismu. Karena itu yang Allah ciptakan, laki-laki dan perempuan. Nggak ada diciptakan yang lain. Maka kalau ada pun yang lain, hanya hati kita harus bisa menghargai mereka tanpa menjudge mereka. Wah, lang normal ham, masih sesama ham, icintai ham. Jangan sampai kita menjadi penilai atau hakim kalau itu pun terjadi di tengah-tengah kita. Bani sada panorang, mulak do hita hubani orbuk. Itu jangan sampai dilupakan. Makanya kalau ada agenda i panimbunan, itu bukan berlaku kepada yang meninggal, tapi berlaku kepada yang orang yang hidup. Bahkan orang-orang yang menghantarkan keluarga kita yang telah meninggal itu. Ale ise anu, walaupun dipanggil namanya. Ale ise anu, humbani tanoh do parmulaan ni dagingmu, mulak ma ham gabe tanoh. Baru, tapi Tuhan Naibata ma pakon sambat. Jadi domma maharga hape hita na ibentuk Naibata humbani orbuk. Kita ini bernilai, bahkan dikatakan makhluk yang lebih tinggi dari semua ciptaan. Jadi domma Allah angkat setiap pergumulan-pergumulan kita. Supaya kita nggak langsung merasa, non do hape. Kalaupun dunia terkadang tidak memperhitungkan kita, tidak mendengarkan keluhan-keluhan dan pergumulan kita, ingat kita man, ada Allah yang akan mengangkat kita humbani orbuk supaya kita tetap tegap, dirgak simanjujungta, dan hidup harus terus berlanjut, harus move on. Karena banyak tugas dan tanggung jawab yang harus kita selesaikan sebelum kita meninggalkan dunia ini. Anjaha ipagijangkon halak na masombuh humbani hubang. Hubang ini lumpur. Ipagijang halak na masombuh na miskin ai, na mungkin ya dipandang sebelah mata oleh dunia. Ipagijang Naibata humbani hubang. Supaya dia meninggalkan hal-hal yang menyakitkan ini. Dan dia pandang masih banyak hal-hal yang bisa membuat dia berpikir dan bisa menggapai masa depan. Ini mengingatkan kita. Dong keluargata ra yang harus terus-menerus bekerja berkaitan dengan tanah. Misalnya parjuma kah itu, Peternakkah itu yang terus-menerus berkaitan dengan tanah, terus pekerjaannya. Bahkan harus masuk hubang ketika untuk menangkap, apa namanya, menjala ikan. Dia rela badannya kotor. Ketika sudah tiba panen, dia harus masuk ke hubang itu. Gak malu dia ngerjakan itu. Karena dia tahu dari situ juga dia bisa hidup. Parjuma pe boi do manggoluh humbani tanoh na ikelolani ai, na isiseini ai. Tubuh ma da, tubuh ma da, isangkul. Dia siangi, dia berikan pupuk, pasti do tanah itu juga akan mengeluarkan buah. Karena Tuhan juga telah jadikan tumbuhan, baik berbiji atau tumbuhan yang lain, pohon-pohonan dan binatang-binatang, Dia jadikan untuk makanan kita. Maka di sini perlu bagaimana kita tidak hanya mementingkan diri kita sendiri, na penting bosur au, hutaba on, menghasilkan, jual. Kalaupun kita melakukan itu, ingatlah untuk menanamnya kembali. Ketika ada pun sampah-sampah yang kita pakai, janganlah dibuang sembarangan. Karena itu juga akan membuat kita menderita. Ketika itu sampai ke mana-mana, parit penuh, terus banjir, siapa yang menderita? Kita. Jadi pohon-pohonan dan alam ini Tuhan berikan untuk menjadi makanan kita. Maka di sini juga kita harus tahu bahwa kita ini sama juga dengan binatang, terbuat dari tanah. Mungkin selama ini kita hanya mendengar hanya manusia yang terbuat dari debu tanah. Tapi kalau kita baca pada Kejadian, Kejadian pasal 1, Kejadian pasal 2, disebutkan di sana bahwa binatang juga dibuat dari tanah. Hanya bedanya, Allah hanya manisei jolma. Hanya kepada manusia diberikan mandat, "Kam ramotkon semua yang sudah Aku ciptakan ini." Kepada binatang, Allah tidak manisei mereka. Manusia yang berikan nama kepada binatang sampai hari ini. Maka kita yang harus menaklukkan binatang-binatang ciptaan Allah. Kalau yang dipelihara, dipeliharalah baik-baik. Jangan sampai lebay. Ketika ada yang memelihara binatang, jangan sampai lebay ya. Contoh, makanya saya bilang lebay. Ketika ada keluarga yang belum dikaruniai keturunan, pernah nggak lihat? Dia akan lebih sayang, dia numpahkan rasa sayangnya kepada anjing, kucing, dan tidur bersama, dimandikan, sampo yang mahal, ada salon juga di Medan yang mahal untuk hewan peliharaan. Tapi ketika dia panggil, "Baby L, sini sama mami, sini sama papi," katanya. Waduh, udah gimana kami ini? Binatang peliharaan pun sesayang apa pun kita, janganlah disamakan dengan baby. Karena banyak keluarga sangat merindukan Tuhan karuniai keturunan. Masa harus disamakan dengan binatang? Meskipun kita sama-sama terbuat dari tanah. Maka di sini, ketika Allah pun meninggikan kita, jangan kiranya manusia lebay meninggikan binatang jadi sederajat dengan kita. Sotung salah kita uli ibagas na memaknai goluh on. Jadi kalau pernah ada yang seperti itu, "Sini sama mami," cium, pakai selimut, bertobatlah Bapak Inang. Bulu kucing, bulu anjing yang kita peluk-peluk itu, itu virus itu kalau udah sampai masuk ke dalam tubuh kita. Pernah nggak ada pengalaman keluarga kita hamil berapa bulan, tapi karena mereka pelihara anjing, terus gugur, gugur, gugur. Terus ada yang sampai 9 bulan dilahirkan meninggal dalam kandungan. Terus dokter bilang, "Ih, virus apa ini, Dok? Udah berapa kali saya seperti ini?" Ongga sonai pengalaman ni jemaat na ongga ilayani nami. Ihatahon dokter ai ma, "Ibu pelihara anjing atau kucing nggak di rumah?" "Iya." Kalau melihara pun di luarlah dibuat. Kalau sempat kita pegang, cucilah juga tangannya. Kita juga harus steril. Kita kan nggak mau tubuh kita ini menderita sakit. Harus kita dengar kalau dia juga menjerit. Butuh istirahat, butuh sehat. Na parpudi. Ia do mambahen boratan rumah parinangon na lambang, gabe inang si buei anak, gok malas ni uhur. Jadi kalau ada keluarga kami di jemaat ini yang mungkin merindukan, Ibere tuah, bertahun-tahun menunggu. Terus sehatnya dua-dua. Itonggohon ganup. Jangan sampai mandolei. Kalau sampai hari ini harapan itu belum menunjukkan hasil, tetaplah setia kepada Allah. Dia kok yang punya rahim itu. Dia akan berikan. Kalau Dia katakan, akan Dia berikan. Maka kalau ada yang lambang di sini seperti Hana. Hana dan Elkana kita tahu terus datang ke rumah Tuhan, berdoa, marsinggang sidea, bersujud di rumah Tuhan, memohon supaya Tuhan berikan keturunan buat mereka. Mereka menangis terus meminta, meminta, mengetuk pintu Tuhan terus-menerus. Tidak ada yang mustahil bagi Tuhan, kan? Tidak hanya untuk Abraham dan Sarah saja berlaku itu, 25 tahun mereka menunggu. Akhirnya Ishak diberikan sebagai anak perjanjian. Tapi kepada Hana dan Elkana juga, itu menjadi latar belakang juga dari teks ini. Ayat 9 ini juga adalah pengalaman Hana dan Elkana. Tuhan berikan Samuel di tengah-tengah keluarga mereka. Dan ketika itu diberikan, Hana dan Elkana tidak lupa padannya kepada Allah. Kan dia pernah berdoa dan bernazar, "Kalau Tuhan berikan anak bagi kami, kami akan persembahkan dia bagi-Mu." Maka setiap hari Samuel ini ada di rumah Tuhan. Bagaimana dengan kita semua? Berbahagialah kalau Allah mengaruniakan keturunan untuk setiap keluarga di Jemaat Padang Bulan. Tapi anak itu bukan sekadar titipan, itu nggak barang. Anak itu adalah anugerah besar, tanggung jawab besar yang harus kita pegang. Orang tua adalah guru yang pertama dan utama. Bagaimana untuk melahirkan generasi yang takut akan Tuhan melalui pendidikan kita di rumah dengan mereka. Jangan lebih dekat mereka dengan babysitter, dengan teman-temannya, dengan medsosnya daripada dengan orang tuanya. Jangan lebih kenal mereka dengan orang tua tetangga daripada kepada kita. Paling kalau diingat-ingat, anggo diingat nasiam, paling kita bisa memegang anak itu sampai umur 12 tahun menurut psikologi. Sampai umur 12 tahun. Itu umur 12 tahun, kelas 6 ya, atau kelas 1 SMP. Setelah umur 12 tahun, lihatlah. Dia akan berkenalan dengan temannya, teman sejenis atau lawan jenis, mulai jatuh cinta, mulai les dan lain sebagainya, maka nggak ada lagi waktu untuk kita. Maka sebelum terlambat, anggo boi pe ipaduketi-duketi nini halak Toba. Kalau masih bisa ipauli-uli, pauli-uli hita ma. Jangan kita nanti menangis, niombahta lang sipambalosi ajarta. Holi mela hita. Tapi mungkin ada latar belakangnya. Maka oleh karena itu, bagi yang sudah diberikan keturunan, biarlah keturunan itu menjadi generasi yang terbaik, yang akan menggantikan kita kelak, baik menjadi apa pun di tengah-tengah dunia ini. Bagi yang masih menunggu keturunan, tetaplah pegang imanmu kepada Allah. Mungkin ada berkat lain yang sedang Dia berikan kepadamu, menunggu tuah ai roh hubani nasiam haganupan. Maka sebagai halak na domma Tuhan tinggikan, Tuhan pelihara, maka tanggung jawab kita adalah songon topik mingguan on, pajongjongkon halak na madoyuk. Tangan Tuhan memakai tangan kita. Kaki Tuhan itu juga memakai kaki kita untuk melangkah. Pikiran kita juga dipakai oleh Tuhan untuk riap marsiurupan pajongjongkon na madoyuk. Supaya mereka nggak merasa, "Ah, lang harga hape au. Halani lang dong gianku hape, au pe seng ongga idilo, entah jadi apa pun di gereja itu, entah jadi apa pun di keluarga." Ulang ipaetek hita keluargata, pasomanta, karena kita berbeda status sosial. Karena itu semua akan berlalu. Maka sebelum itu, mari kita realisasikan topik minggu ini. Mungkin bahat halak na madoyuk, lebih madoyuk dari hita. Mungkin mencari beras pun harus beli per liter, per kilo, yang lain bisa 30 kilo. Tapi jangan karena itu kita tidak melihat mereka, tidak mendengar jeritan mereka. Maka selagi waktu masih ada, biarlah kita sama-sama menjadi penolong bagi orang-orang yang membutuhkan. Ketika ada konflik, kita semua menjadi orang-orang yang membawa damai dengan cara tidak mengungkit-ungkit setiap konflik yang pernah terjadi, karena itu adalah salah satu obat juga untuk meredakan setiap perselisihan dan konflik. Sibon damai ma hita, sehingga boi ibagas goluhta siganup ari betul-betul patalarhon puji-pujianta ai, mulai pagi sampai malam, mulai matahari terbit sampai matahari terbenam, mulai kita hidup sampai nanti kita meninggalkan dunia ini, kita meninggalkan hal-hal yang baik. Amin. Martonggo ma hita. Ham Naibata, sipanompa goluh nami, tarima kasih. Itopa Ham hanami, ipelihara Ham hanami das hubani panorang on. Ibere Ham hubannami gogoh, semangat, kuasa, paruhuran untuk boi mandalankon tonah na bineremu bannami, untuk boi manramotkon na pabersabat pakon haganupan na tinompamu. Sehingga atap dong pe, Tuhan, na lupa bani tonah ai, paingat Ham hanami, bahasa hanami on maharga do i lobei-lobeimu. Anjaha anggo ipagoluh Ham hanami nuan, tontu patut do hanami mambere semangat na bayu tongtong bani haganupan halak na dong i sekitar nami. Pasti buei do pergumulan demi pergumulan na idompakkon hanami, Tuhan. Tapi pos do uhur nami, ipamasmas Ham hanami marhitei ambilan sadari on, bahasa goluh nami on yang punya limit, yang juga adalah milik-Mu. Kami harus memuji Engkau dari pagi sampai malam, mulai sadari on das hubani sadokah ni dokahni, hubani matahari terbit sampai matahari terbenam. Maningon total do goluh nami on, goluh na mamuji Ham. Talar marhitei ni panisei nami, pambahenan nami, ampa ganupan na boi ipake hanami untuk marsiurupan mamorsan na borat, marsiurupan untuk menopang halak na masombuh, na maduyuk, na tading maetek, na mabalu pakon haganupan na mamarluhon pangurupion nami ganupan sada-sada. Tambahkon Ham, Tuhan, pasu-pasumu hubannami. Janah tongkin nari, na sihol hanami manjalohon horja banggal na pansing in, dalan nami totap mardingat tonahmu, ase parlobei hanami pasirsirhon diri nami. Riap marsisasapan dosa, riap saling mengampuni yang satu dengan yang lain, sehingga lur-lur ma pandoding nami mangolobkon pamujion hu Bamu, Tuhan, Tuhan Sitimbulan in. Ibagas Kristus hanami martonggo. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 16 ayat 29. Bere ma bani Jahowa hamuliaon ni goranni, boan ma galangan, anjaha roh ma nasiam hu lobeini, sombah ma Jahowa marpakean na mapansing. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Imasuki hita horja banggal na pansing, tapi hubani nasiam na lape manaksihon haporsayaon, pakon anggota siasat, lape boi dihut bani panorang manjalo horja banggal na pansing, tapi ulang lobei mulak nasiam, halani lape itutup hita kebaktianta. Paridop ni uhur anjaha pardear layak do Jahowa, nanget manringis anjaha paridop ni uhur banggal. Seng ibahen hubanta romban hubani dosanta, anjaha seng ibalaskon banta romban hubani hajahatonta. Songon idop ni uhur ni bapa bani niombahni, sonai do idop ni uhur ni Jahowa bani sagala na mangkabiarisi. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, paridop ni uhur na tarsulur ibagas Tuhan Jesus Kristus, Ham do sibere haluahon pakon hagoluhan na sadokah ni dokahni, marhitei Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami, na sirsir manggalangkon dirini mangkopkop hanami pardosa. Bani na ijalo hanami parpadanan na pansing on, maidop ma uhurmu bannami. Tonduy na pansing in ma mambuha uhur ampa na patotapkon haporsayaon nami, ase lambin martenger ni uhur hanami hubani Jesus Kristus na mangkopkop hanami. Amen. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Hita ganup na hinargan ni Naibata, iparsinta hita sonari manjalo parpadanan na pansing in. Halani ai, ningon tangkas do hubanta pasal horja banggal na pansing in, ronsi aha do ulihta hunjin. Parpadanan na pansing ai ma hataridahan ni idop ni uhur ni Naibata hubanta. Halani ai, martarima kasih ma hita hubani Naibata, na dob paluahkon hita marhitei Anakni Jesus Kristus. Bani na sihol ijalo hita ruti pakon anggur na gabe parhiteian ni daging pakon daroh ni Kristus, roh ma hita hubani Tuhanta, ibagas toruh ampa borsih ni uhur. Halani ai, balosi Ham ma sukun-sukun on. Ihaporsayai Ham do Tuhan Jesus Kristus na dob roh hu tanoh on paluahkon pardosa. Ia na dob matei ampa mulak manggoluh mangkopkop Ham, mamorsan janah manasap dosamu. Ihaporsayai Ham do? Huhaporsayai. Ihaporsayai Ham do ruti pakon anggur na bani parpadanan na pansing in. In ma na gabe parhiteian ni daging pakon daroh ni Tuhan Jesus. Ihaporsayai Ham do? Huhaporsayai. Ra do Ham mangkagoluhkon hasasapan ni dosa na dob ibere Tuhan Jesus hubamu, marhitei na mangkagoluhkon goluh na baru? Ra do Ham mardear pakon halak na manunsahi uhurmu, janah manasap dosani? Ra do Ham? Ra do. Ibagas malas ni uhur do Naibata manjalohon pangakuan sisonai ai. Tarpuji ma Naibata marhitei haganup pargoluhanta. Amen. Hundul kuria, mandoding hita. Mandoding hita humbani Haleluya 134, ayat 1 pakon ayat 2. Haleluya. Anggo sonai, paunduk hita ma uhurta, mardingat tonah pakon manangihon hata ni Tuhan Jesus, bani na pasirsirhon parpadanan na pansing in. Ibuat Tuhan Jesus ma ruti bani borngin sanggah na hona partahian Ia. Ihatahon ma tarima kasih, dob ai itopiki ma ai, ibere hubani susianNi, irik ihatahon: Jalo nasiam ma anjaha pangan ma, dagingKu do on, na binerehon mangkopkop nasiam, bahen nasiam ma sonin gabe pardingatan Bangku. Dob salpu sidea mangan, ibuat ma panginuman in, ihatahon ma tarima kasih, anjaha ihatahon ma dompak sidea: Jalo nasiam ma, ganup ma nasiam manginum hunjin, ia panginuman on, padan na baru do on marhitei darohKu, na niduruskon mangkopkop nasiam, bahen hasasapan ni dousa. Bahen nasiam ma sonin, gabe pardingatan nasiam Bangku. Ase roh ma nasiam, ai domma sirsir haganup, dai anjaha tonggor nasiam ma dear layak ni Jahowa, martuah ma sagala na martenger ni uhur hu Bani. Roh ma hu lobei siparugas horja banggal na pansing. Tugah-tugah hubanta ganupan, dob sihol ibagi majelis jemaat ruti pakon anggur, serentak ma holita mangankon ruti pakon minum anggur, dob sipandu hanami hun lobei on. Mandoding hita nomor 100, ayat 1 pakon ayat 2. Riap ma hita jongjong. Angkat hita rotita. Ihatahon Tuhanta Jesus Kristus, jalo ham anjaha pangan ma. Dagingku do on na binerehon mangkopkop ham. Angkat hita anggur. Ihatahon Tuhanta Jesus Kristus, jalo ham ma anjaha inum ham ma. Darohku do on, na manduruskon mangkopkop ham. In ma na manramotkon pakon patotapkon uhurmu laho mangkaporsayaisi, ase bamu hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Riap ma hita jongjong. Puji-pujian pakon hatarimakasihon. Sai pujionku do Jahowa bani sagala panorang. Marhitei Jahowa do marmegah-megah tonduyhu. Ibobongi halak na manuyu ma ai, gabe malas ma uhurni. Hasomani nasiam ma ahu pabagalhon Jahowa. Sai rap ma hita patimbulhon goranni in. Hupindahi do Jahowa, anjaha ibalosi do ahu. Ipaluah do ahu humbani sagala habiaranku. Puji hita ma Jahowa, martarima kasih ma hita hu-Bani. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita, sanggah doding on, itaruhkon hita amplop horja banggal na pansing hu lobei. Mandoding hita hubani Haleluya nomor 249, ayat 1, ayat 2, pakon ayat 4. Mana tadi? Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, parholong ni atei ampa paridop ni uhur. Ipuji janah ipasangap hanami do Ham halani idop ni uhur ampa dear ni layakMu na dob ijalo hanami. Domma iokop Ham hanami janah isasap Ham dosa nami, gabe manggoluh hanami ibagas idop ni uhurMu in. Pabayu Ham ma hanami mandalani ari-ari ni goluh nami, ase margogoh janah marhamonangan hanami mangkorjahon harosuh ni uhurMu. Patotap Ham ma haporsayaon ampa pangarapan nami hu Bamu, ase margogoh hanami pasangapkon Ham sadokah goluh nami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, bani haluahon ampa pasu-pasuMu na dob ondos hubannami. Ijon, igalangkon hanami do diri nami pakon buah ni horja nami, gabe tanda ni tarima kasih nami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangan nami on, laho padoraskon pardalan ni horja i kuriaMu. Lambin pasu-pasu Ham ma goluh ampa horja nami, pakon sinadongan nami, ibagas Kristus Jesus Sipaluah hanami. Amen. Dodingta, ganup binereMu in, Tonduy pakon Akul-akul. Laho ma hanima hu sab dunia on, ambilankon hanima ma Ambilan Namadear in bani sagala na tinompa. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Selamat hari Minggu ma hubanta ganupan.